สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to Data Sciences กับ Python วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ exercises กับ for loops และ while loops เราจะทบทวนเราเรียนเกี่ยวกับอะไรมาครั้งที่แล้วครับและวันนี้เราจะพยายามตั้งใจบน while loops และ for loops ในทั้งหมดกิจกรรมนี้และผมจะแนะนำว่าผมจะอธิบายว่าทั้งหมด exercises นี้และผมจะแนะนำว่าพยายามแก้ไขนี้คุณเองและหลังจากนั้นกลับวิดีโอนี้และเราจะแก้ไขทั้งหมดด้วยกันได้ครับ alright so ครั้งที่แรกพยายามprint numbers print เบอร์ลบ1ถึงลบ10และลบ10ถึงลบ1 increment และ decrement so want to show decrement first และหลังจากนั้น increment และหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้1ถึง10และ10ถึง1 so these two are very very similar หลังจากนั้นพยายาม print pattern นี้และใช้ for loops และ while loops ทั้งสองและพยายามcalculate the sum of all the numbers ระหว่าง0ถึง20 calculate the sum และหลังจากนั้น multiply all the odd numbers so ทุก number ไม่1 3 5 7ระหว่าง0ถึง20โดยmultiply those numbers by 2และ return the results in a list และหลังจากนั้นข้างใน list นี้เราจะ reverse list และ reverse ใช้นั้นอย่างไรครับจะแสดงว่าใช้ reverse อย่างไรและหลังจากนั้นคล้ายกันข้างบนทีนี้ print the following pattern พยายาม print the following pattern และ print pattern นี้ด้วยครับ so print both of these ใช้ multiple loops ได้ครับและสุดท้ายใช้list นี้พยายามหา min max sum และ average ของ list นี้ครับ alright so ผมจะแนะนำ pause the video here และกลับมาครับ alright welcome back how did you do alright so hopefully you were able to solve these ผมมองว่าแก้ไขทั้งหมดนี้ได้ครับถ้ามีคำถามหรือแค่อยากเห็นว่า detail รายละเอียดไม่เป็นไรครับfollow along ได้ครับ so let's get started so ทีแรกข้างในตัวอย่างเช่นนี้ผมจะเขียนว่า while loop ทีแรกและข้างใน while loop print the numbers -1 to -10 และเราจะตั้งใจบนนี้ทีแรกครับ so count our stop case count equals our start case while count is something our stop case our count plus equals or minus equals something our step case okay so เราอยากทำอะไรบ้างครับ print ได้ครับ so ที่แรกจะแสดงว่า count -1 to -10 so -1 ทีนี้ our start case count จนถึง-10 so if it is greater than -10 so as long as it is greater มากกว่า-10 then we want to keep subtracting 1 และ print count so ถ้าจะเขียนแบบนี้มี -1 ถึง -9 oh no อันนี้คือ inclusive so เปลี่ยนไปนั้นถึง -11 so we can also do less than or equal to -10 เขียนแบบนี้ได้ครับเหมือนกันหรือเขียนว่าgreater than 11ก็ได้ครับ so แล้วแต่คนครับ so what happens if ถ้าจะเขียนว่า print หลังจากนั้นครับ now we have count -2 ถึง-11 so what do we do here เปลี่ยนไปนี้ถึง10และทีนี้เริ่มกับ0ได้ครับ -1 to 10ได้ครับ so position of count matters so if we're going to do -1 here -11 here เปลี่ยนไป count หลังจาก print statement it's very confusing a little tricky but the count statement matters all right this is our decrement print while loop decrement copy ทั้งหมดนี้ได้ครับและเขียนว่าที่นี้ increment และ put a slash in there and here we have starting with -10 is less than 0และเขียนว่าที่นี้ plus 1เพราะว่าอันนี้คือ increment so we want to increase by 1เริ่มจาก -10 to -1อันนี้คือไปขึ้น so we want to go up in that case so we have -10 to -1 a little confusing negatives counting up negatives counting down a little confusing ทำไมเราเริ่มกับ10 ที่นี้เราหยุดที่นี้กับ
11และที่นี่มี0ไม่มี negative 1ลบ1 so just be careful of the direction of the start stop and step counts alright ทีนี้จะเขียนว่า for loop increment or for loop decrement ก็ได้ so for loop decrement ไม่มี count ลบนี้ได้ลบนี้ได้ครับและลบนี้ได้เขียนว่ามี print count แต่ว่า for I in range start is negative 10 stop is going to be 0 และ step is negative 1และเปลี่ยนไปนี้ actually we can use the same word count ใช้ได้ครับ and if we print that we have a for loop decrement oh no for count in negative 10 is our start stop is 0 this will be our increment so really I want to go from negative 1 to 10 so negative 1 to negative 11 and going down 1 there we go that will be our negative 1 to negative 10 there in our for loop decrement all rightหลังจากนั้น we're going to copy this and paste it in and this will be our for loop increment and ข้างใน increment ของเราอยากเริ่มจาก negative 10ลบ10 so negative 10 to 0 and our increment is 1 and if we print that now we have negative 10 to negative 1 so our increments in a while loop negative 10 to negative 1 for loop ลบ10ถึงลบ1 and negative or while loop decrement ลบ1ถึงลบ10และ for loop decrement ก็ลบ10ถึงลบลบ1ถึงลบ10 so hopefully that was easy to follow easy to understand ถ้าเราจะใช้ list comprehension let's do list comprehension list comprehension increment เขียนว่า print count for count in range เขียนว่า negative 1 negative 11 actually this will be negative 10 to 0 and 1และเขียนนั้นได้ครับ and here we have our list comprehension increment negative 10 to negative 1เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนว่า decrement เขียน decrement ได้ครับ so let's go up here and we'll pipe in decrement and we have our negative 1 to negative 11 and minus 1 and there we go so we have our list comprehension decrement list comprehension increment we have nones here เพราะว่าไม่มี return statement ไม่มีเขียนที่นี่ถ้าเกิดว่าลบ count จากที่นี่ or ลบ print statement จากที่นั้น then if we print this again now at the bottom we will have a list comprehension increment negative 10 all the way to negative 1 for some reason Jupyter Notebook จะไม่ print count array จะแค่ print count ที่นี่ไม่รู้ทำไมจะเขียนแบบนั้นถ้าเกิดว่าใส่ข้างใน variable print ได้ครับ okay so now คล้ายกัน print numbers 1 through 10 and 10 to 1 increment decrement เหมือนกันครับที่เรียก print increment ที่นี่คือ decrement so I'll go through this pretty quick we'll go through a while loop increment this is count equals to 1 while count is less than 11 print count plus equals to 1 so 1 to 10 เขียนที่นั้นได้ครับและหลังจากนั้น copy นี้ได้ครับ now we'll go through a decrement และ decrement คือถึง10 while count is greater than 0 we'll do a minus 1 and we have 10 till 1 here hey that's our decrement and we'll go for loop for I or for count in range now here เขียนว่า0ถึง11และไม่ต้องเขียนว่า step เพราะว่า step คือ1แล้วครับ so it's a little bit of a shortcut print count ได้ครับ and here we have our 1 through 10เหมือนกันจากข้างบนและข้างล่างทีนี้ we're going to print out our decrement so we're going to start with 10 down to 0 and we have a negative 1
และหลังจากนั้นมี10ถึง1ทีนี้ our decrement so หลังจากนั้นมี list comprehension ด้วยครับ so we have our print count for count in range 111 this is our list comprehension 0ถึง10และสุดท้ายมี10 0 negative 1 and there we go we have our final one down here so to make this a little bit simpler we'll go with print while loop increment okay อยากแสดงว่าทำความสะอาดนิดหน่อย decrement increment นี่คือ for loop และนี่คือ for loop decrement และนี่คือ list comprehension list comp increment list comp increment และอันนี้คือ list comp dec list comp decrement so while loop increment while loop decrement for loop increment for loop decrement list comp increment list comp decrement all right หลังจากนั้นมี print the following pattern so this is a little tricky มีสัญลักษณ์ของ array หรือ list ที่นี้ so ใช้ list ที่เด็ก list we'll call this list 1 equals to empty array แบบนี้และมี while loop ที่เด็ก while loop มี count equals to อะไรมี while count is something และมี count plus equals or minus equals something so our start our stop และ our step okay so count คือเบอร์หนึ่งเพราะว่าเราอยากเริ่มกับเบอร์หนึ่งมี count is less than 5 maybe we'll stop at 5 and we'll just do a plus equals to 1 and we'll print count see what happens 2 3 4 5 okay so let's move this one up first so we can do this we can do 1 2 3 4 and then we can change the 6 here so we get 1 through 5 okay at least ยังน้อยมี1ถึง5 now we can do list 1 dot append and we can do count okay list 1 ช่วยอย่างไรครับ print list 1 okay 1 2 3 4 5 getting closer มีล่าสุดแต่ว่าผมอยากแสดงว่าทั้งหมดนี้ so underneath list 1 print list 1 ได้ครับand if we do that now we have 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5ลบนี้ได้ด้วยครับ and we have our 1 through 5 here so getting rid of this getting rid of that we have our while loop here okay so for loop version of this is for count in range หรือว่าเป็นเบอร์6ที่นี้ so we know we want to start with 1 so we can start either with 0 to 5 there's another way to do this actually so ก่อนนะผมจะแค่ I'm going to move this up here และเปลี่ยนไปนี้ถึง0เปลี่ยนไปนี้ถึงand there we go we can do the same exact thing with a count of 0 a count of 5 or up to 5 stop of 5 with a count plus equals 1 here we can do that as well so ถ้าจะอยากใช้วิธีการเหมือนกันที่นี่ใช้ range แค่เขียนว่าเบอร์5ที่นี่ so we want a range of 5และอยากเขียนว่า so list 1 actually we'll do a list underscore while then ดีขึ้นและ list underscore 4และ list underscore 4 dot append count plus 1
le print list underscore 4 มี1ถึง5อีกครั้งครับ so we have our for loop version right here now มี while loop มี for loop แต่ว่าเขียน list comprehension ได้ไหมครับ list comprehension เขียนได้แต่ว่าเขียนไม่ได้ด้วยครับ so let's do a print count therefore count in range 5 print count ได้0ถึง4ที่นี่แต่ว่าไม่มีวิธีการแสดงว่าข้างในนี่ we can do a list comp equals to that the list comp dot append count เขียนแบบนั้นได้ครับแต่ว่าไม่มีวิธีการ print แบบนี้ข้างใน for loop so ถ้าเกิดว่ามี for loop เลยอยากเขียนว่าitem โดย item โดย item สิ่งที่โดยสิ่งที่โดยสิ่งที่ข้างในนะไม่ได้ใช้ for loop หรือไม่ได้ใช้ list comprehension ใช้ for loop ธรรมดาเพราะว่า list comprehension จะไม่มีวิธีการแสดงว่าอันดับโดยอันดับโดยอันดับ or iteration โดย iteration โดย iteration แค่ใช้ทั้งหมด result อย่างไรครับ so this will only give me the final result จะไม่แสดงว่าอันดับโดยอันดับอันนี้ดีมากอันนี้ดีเพื่อแสดงว่าเกิดอะไรข้างใน iteration so won't show each iteration but will give the final product only so อันนี้เหมือนกัน print list for it's the same thing as that for list comprehension so it's not a great method for this particular problem so with that ลบนี้ได้เขียนว่า count ที่นี่ list comp example และเขียนว่า list comp ที่นี่และ0ถึง4ที่นั่นหรือ count plus 1 and we will get a why am I not getting a count plus 1 that's weird okay oh because I have the wrong thing whoops count plus 1 that would help so 1ถึง5ขอโทษครับ okay so calculate the sum of all the numbers between 0 and 20 exclusive or inclusive so we have 0 to 20 so count equals to 0 while count is less than 21 count plus equals 1 okay now what จะไม่ต้องเขียนว่า total ข้างบน total while equals to 0 และเพิ่ม total while plus equals to count และ print total while ข้างหลังที่นี่ได้ and we get 231 whoa is that right เป็นถูกไหม let's check just Google it sum of all numbers from 0 to 20 let's see so what's the sum of the numbers between 0 and 20 hey mi quora tini cup so the sum of the numbers last term 20 hey 210 should be the required answer interesting what up 210 tini so everyone's saying 210 and I don't want to do the math pomrua 20 times 21 divided by 2 10 times 21 is 210 okay เข้าใจแต่ว่าเรารับ231ทำไมเพราะว่า count เป็นข้างบน we want 0 to 20 this will give us 21 inclusive so if we switch that then we get 210 that count is very important in while loop สำคัญมากถ้าจะใช้ count ข้างในตบ so ใช้ for loop อย่างไร for loop let's put this into an if string and remember the placement of the count variable matters all right 210 ข้างใน for loop for count in range เขียนว่า range ที่นี้0ถึง
21จนถึง21 step 1 we can reduce all that down to just say 21ก็ได้ครับและทีนี้ total 4 total underscore 4 equals to 0 และข้างในนี้ total underscore 4 plus equals count และเขียนว่าที่นี่ print f string total underscore 4 for loop total and we get to 10 here as well. Much easier, but what my don't get you up placement of count and all of that. So just don't do this. While loops not great for things like this. For loopsดีขึ้น Now let's take a look at list comprehension. ทำแบบนี้ใน list comprehension ได้ไหม So probably not. So we'll do let's do a variable outside total underscore list comp equals to 0. So list total list comp plus equals to count for count in range 21. Oh no, invalid syntax ทีนี้ทำไมครับเพราะว่าข้างใน list comprehension ไม่มีวิธีการเพื่อเก็บข้อมูลข้างใน total list comp outside of this. It is all inclusive. So list comprehension has a hard time keeping updates on variables outside of the list comp. So we cannot use list comp here and continue incrementing to it. แต่ว่าเขียนว่า list comp plus เขียนได้ครับแต่ว่าเท่ากันไม่ได้ we cannot make it equal or set equality in here. We can change, we can do that, but ไม่ได้ set equality. So equality is not allowed in list comprehension. All right. So will not work. Okay. ต่อไป multiply only the odd numbers between 0 and 20 by 2. ทำไมเขียนแบบนี้ครับเพราะว่าอยากแสดงว่าใช้ if statements ข้างใน loops. So while so count equals to 0 while count is less than 21 me if count is divisible by 2 or modulo 2 me remainder 1 this identifies odd numbers และเขียนว่า print count times 2 และข้างนอก count plus equals 1 so 0 to 21 เขียนแบบนี้ได้ครับ2ถึง38ครับ so we only have 10 numbers in here all the way up to 1 through 9 or yeah 9 numbers in here 1 through 9และcount และอยากทำอะไรบ้าง we'll call this we want to save these results into a list so เขียนว่าที่นี่ list odds we'll call this list odds ขอโทษครับ I should change that list odds equals to empty array และที่นี่ list odds dot append count times 2 และ print list odds die cut and we get our list odds here. Now we can do the same thing and lopni die cut so we can count all of this out. For now I'm going to remove that and say actually let's do this. We'll call this list 4 odds equals to empty array. The kianwa 4 count in range 21 if count modulo 2 equals 1 list 4 odds dot append count times 2 le print list 4 odds tini die cut let me mengan tini so we get the same result here. I'm going to remove that print statement. Let me while loop, let for loop, woody mengan cut, and we can do
list comprehension the same way. And here we're going to have our สัญลักษณ์ของ bracket ที่นี่และที่นี่มี list มี count times 2 for count in range 21 แต่ว่าทำกิจกรรมนี้อย่างไรครับ so we'll take this and we'll say at the end if count modulo 2 equals 1 ทำกิจกรรมแบบนั้น and we get our output right here so it's the same list here list underscore comp odds equals to that และ print list underscore comp underscore odds มีทั้ง3ทีนี้ครับ alright so this is probably the most confusing ผมแค่อยากแสดงว่าเกิดอะไรทีนี้ so ใช้วิธีการเปลี่ยนไปนี้ถึง list comprehension อย่างไรครับ so I like to think of it as มี2ด้านครับมี output มีเป้าหมายของเราข้างใน append จริงๆอยากใช้ append ตอนเริ่มและทุกที่อื่นใส่หลังจาก append so it's kind of like a shift and a swap so it's a really weird thing to do but I'm going to take my right hand go under my left and then push with my thumb everything else to the right so here we take list for the odds underneath and then for count and if with my left underneath and then push over to the right ถ้าเกิดว่าเป็น visual learner ทำกิจกรรมแบบนี้และ slide over it's a weird thing but you'll get used to it after you see it enough times okay alright เป้าหมายของเราต่อไปคือ reverse the list คืออะไรครับ so อยากเปลี่ยนไป31ถึง2 so เขียนว่า31 36 34 30 26 22 18 14 16 2 so how do we do that well we're going to start with count equals to what while equals or while count is something และหลังจากนั้น count minus equals to 1 อันนี้คือ decrement function so count equals to the len of list of odds the count is greater than 0 so ที่นี่มี less than 1 so now we know that we have to go as long as count is มากกว่า0ในสถานการณ์ as long as count เป็นมากกว่า0จะไปต่อไปข้างใน while loop นี้และเราจะทำอะไรบ้างครับเราจะ print list odds count minus minus well actually let's try this let's do this and we'll get an error first because index is out of range ทำไม index out of range print count มี10ที่นี่ print count okay fine len count oops let's do a print len count and why can't I do a print oh whoops yeah print count did I do a print oh I did a print count already ขอโทษครับอันนี้คือ len list odds ขอโทษครับ so we know อันนี้คือ10แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมพยายามใช้เบอร์10ที่นี่และเขียนว่า list odds count index out of range แต่ว่าเขียนว่า10ที่นี่ list index out of range what about 9 oh 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เริ่มกับ0มี10สิ่งที่ข้างในนี่แต่เริ่มกับ0หยุดกับ9 oh okay so ถ้าอยากใช้ while loop แบบนี้อาจจะ count minus 1 ข้างหลังหรือข้างบนได้ so we can do that way as well and let's get rid of count and there we go 38 to 2 already very confusing but this does matter all right let's try this with a for loop so I'm going to put in a comment up here let's do this print while loop print for loop for count in actually here it would make more sense to do a for yeah let's do
for count in range len list odds print list odds count เฮ้มี for loop ธรรมดาที่นี่ so จริงๆผมอยากลืมกับนี้และผมอยากหยุดศูนย์และไป decrement ได้ครับ and if I did that oh no list out of range so I have to make this -1 here or I can do -1 here either one will work I prefer doing -1 here ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า -1 here then it'll change up a little bit และจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ไม่มีเบอร์2ไม่มีข้างหลังเพราะว่าที่นี้ไปถึง0และหยุด we want the 0th element so we need to print out 2 as or -1 as well so that's why this is a little more confusing for me so ผมชอบเขียนว่า -1 ที่นี้ดีกว่าเพื่อผม I understand this a little bit better than changing around the range and all of that plus less places to change จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใน2สถานที่และที่นี้แค่เปลี่ยนไป1สถานที่ all right and let's do finally list comprehension print /n list comp so here we can do the same thing le print list odds count -1 for count in range len list odds the sun the -1 and oh no why can I not stick these into a oh I should be able to do this oh that's why Kian Pitti Nika that should be 0 not 9 that's why sorry about that so me 38 ting song my hin be gao tina so there we go so print list odds count -1 for count in range len of list and it's the same command here sai copy ni ting ti ni dai kapวิธีเหมือนกันครับและนี่คือเหมือนกันกับนี่ครับ so it's the same exact thing okay there is another way to reverse a list แต่ว่าเป็นอันตรายนิดหน่อยครับผมแค่อยากแสดงว่าใช้นี้ and I'm going to grab the list comp odds here and we're going to play with this one so ทีนี้ข้างในnot recommended but works the reverse method so the reverse method changes the list in place which is why I don't recommend it so เขียนว่า list comp odds ที่นี่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า list comp odds dot reverse let list comp odds มี reverse ที่นั้นและจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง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  so you get the idea that it changes it in place บางครั้งจะมีปัญหามีจะปวดหัวมากถ้าจะพยายามใช้ reverse แบบนี้ผมจะแนะนำว่าไม่ใช้นี่เพราะว่าถ้าจะวิ่งโปรแกรมหลายครั้งแบบนี้หรือใช้ Jupyter Notebook แบบนี้ถ้าจะใช้ reverse ข้างนอกมันจะมีปัญหาข้างในเซลล์ต่อไปลายเซลล์ข้างล่างและจะไม่ได้โอ้ผมทำ reverse ข้างบนโอ้ยปวดหัว so this I do not recommend using the reverse method ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยาก flip ใช้วิธีการ list comprehension นี้เป็นปลอดภัยกว่า it is much safer okay so ทีนี้ต่อไปมี print the following pattern อันนี้คล้ายกันข้างบนครับ so it's the same exact idea as this up here so ผมจะแค่ copy นี้ได้ครับ I'm going to copy this one and we'll pop it down here
Actually, let's do the while loop first, the while loop version. And where did it go? There it is. Let's copy the while loop version. และใส่ข้างหลังที่นี่ list while ที่นั้นและ now we have a count equals to len of list while และหลังจากนั้นมี while count is greater than 0 มี list underscore while dot pop และ print list underscore while และ count plus equals to 1 or minus equals 1 and print none die cup and whoa, that's pretty cool. So greater than 1 here, and we'll remove that last element. So that's pretty cool. มีไปต่อไปและไปลง so we have both of these that work really well. We start our count, start, stop, and step. Here our start, our stop, and our step. All right. For loop เหมือนกันครับ I'm just going to copy the for loop from above. And here's our for loop from above. และ copy นี้ได้ครับ and list for count in range, and we can do the same thing here for count in range. Len list for ยุดกับศูนย์ and we can go with a -1 decrement count, and we can do list for dot pop. Let print list for, and we have our list pop, and we do the same -1 there. So that works for our while loop, and that works for our for loop. Pretty cool. All right. ใช้ list comprehension เพื่อ pattern แบบนี้ไม่ได้เพราะว่า list comprehension จะไม่แสดงอันดับโดยอันดับ so we can't use list comprehension for this one. All right, but you're more than welcome to challenge yourself, and if you find a way to do list comprehension ถ้ามีวิธีการเพื่อ list comprehension เขียนข้างล่างข้างใน comments below. I'm very interested to find out if you can do list comprehension with a pattern like this. I'd be very curious. All right. So สุดท้ายมี list 3 แบบนี้ครับมี list นี้มี find the min, the max, the sum, and the average. So it's really easy to write min list 3 เขียนได้ max list 3 เขียนได้และมี I don't know why I can't get both of them to one output per, and I have to specify if I want to print multiple. So มี3มี499และ print the sum of list 3 เขียนแบบนี้ได้ครับ and then if I want the average, this is just print sum of list 3 divided by len of list 3, and there we go. We have our max, our min, our sum, and our average. เสร็จแล้วไม่เสร็จไม่ดีกิจกรรมแบบนี้ถูกถ้าเกิดว่าจะไปอินเทอร์วิวและเขียนแบบนี้ไม่จังเพราะว่าไม่แสดงว่ารู้ว่าใช้ min, max, sum และ average ใช้วิธีการนี้อย่างไรถูกต้องครับ so what you really want to do is say count equals to 0 total while equals to 0 และข้างล่าง while count is less than len of list 3 เขียนว่า total plus equals count or list 3 count, and then count plus equals to 1. Let print total while. Let oh no มีศูนย์ที่นั่นเพราะว่ามีไม่ใช่ variable ถูกต้องครับที่นี่คือ total while, and we get 893. Pretty awesome. Again, it's the same as our sum here. So we did the sum first. This will be, I don't know why I jumped the gun and went to sum first. It's the easiest to think about. The Nika for loop sum. So total underscore, this will be total underscore 4 equals to 0. The for
count in or for I in range len list 3อาจจะเขียนแบบนี้ได้ครับหรือเขียนแบบนี้ได้ list 3 so for num in list 3 for I in list 3แล้วแต่คนครับเขียนว่า total underscore 4 plus equals I และ print total underscore 4 893 ทั้งสองที่นี้ so อาจจะเขียนแบบนี้ that's a shorthand way or for I in range len list 3เขียน total underscore 4 plus equals list 3 I เขียนแบบนี้ oops colon there we go เขียนแบบนั้นได้ด้วยครับ so you can write both ways let me copy let's take out let's do this and I'll copy it down twice and we will get rid of that from there, that from there. So that's the range command. Let's get rid of the range. And whoops. And that is our for command right there. So chai tang song kadai kap. I'm going to comment one of these out. I'm going to comment that one out. This is the same as above. All right. และถ้าจะใช้ list comprehension ใช้ list comprehension เพื่อ sum ไม่ได้เพราะว่าเราเห็นว่านั้นข้างบนที่นี่ใช้ list comprehension where was the sum yeah ใช้ list comprehension ใช้ไม่ได้ครับ alright so ในสถานการณ์นี้ min max sum ใช้ list comprehension ไม่ได้เพื่อนี้ so we're just going to use regular for loops and while loops so now we're going to go to the min this will be the min while equals to 0 the count equals to 0 the min while จริงๆผมจะแสดงว่าในอนาคต count is less than len of list 3 the count plus equals to 1 และข้างในนี้ผมอยากใช้เบอร์0 so really I don't want to use min while here เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า if min while is greater than list 3 count then min while equals list 3 count จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่า min while ถ้าเกิดว่ามี minimum value มากกว่า value อันนี้เป็น minimum value so จริงๆเราเปลี่ยนไป minimum value ถึง minimum value ที่นี่ทำไมไม่อยากใช้ arbitrary value ที่นี่ครับเพราะว่าผมอยากใช้จาก list นี้ so ควรใช้ value จาก list นี้ด้วยครับ so if I have a minimum value of 0 ถ้าเกิดว่ามีทั้งหมดเบอร์ที่นี้น้อยกว่า 0 negative 100 negative 36 negative 99ไม่มีเบอร์ข้างในนี้มากกว่า 0 min value คือ 0 และ 0 ไม่มีข้างใน list 3 so ควรใช้ minimum value of list 3 0 the first value in the list so ทีนี้เขียนว่า print while loop min value คือ min while loop minimum value min value คือเบอร์3ครับจริงๆมีเบอร์3ที่นี่ครับมีเบอร์น้อยกว่าเบอร์3ไม่มีโอเค coolเพราะว่าที่นี้เราเช็คว่า min value คืออะไรแล้วครับ so we know the min value here is 3 that here's the long way to calculate the min value let's do the for loop so for I in list 3 มี min 4 min underscore 4เท่ากัน list 3 0 if min underscore 4 is greater than I then min underscore 4เท่ากัน I และหลังจากนั้น print f string และมี for loop min value คือ min 4และ for loop min value คือเบอร์3ครับ okay cool so หลังจากนั้น
มี max value so ทีนี้มี max while equals to the same idea list 3 or list 3 sun และข้างในนี้มี count คือ sun while count is less than len orใช่ less than len of list 3 มี if max while is less than list 3 count ถ้าน้อยกว่า list 3 count คือ max value while equals to list 3 count และข้างหลังจากนี้ count plus equals to 1เราอยากไปข้างใน list so we want to go up in the list so it's incrementing และอยากใช้ increment หลังจากเราcheck เบอร์ศูนย์ที่นี่ so this is the 0th value we want to check the very first value หลังจากนั้นเราอยากไปต่อไป if we put count above then it will check the second value ไม่เลือก value ที่นี่เราจะ skip over value นี้ครับ alright so let's print this out and let's copy this real quick and while loop max value and this will be max while so while loop max value คือ99ทีนี้เขียนว่า99ด้วยจาก max value ข้างบนที่นี่ awesome let's copy actually we can do the for loop same exact way max 4 equals to list 3 0 let for I in list 3เขียนแบบนี้ได้ครับ if max 4 is less than I max 4 equals I let max 4 ทีนี้ max 4 let for loop max value เขียนว่าที่นี่ for loop max value 99ครับ all right so with that I think the only thing ผมลืมเขียนว่าaverage ที่นี่แต่ว่า average ที่นี่ total 4 divided by len of list 3 so that's your average 44.65 44.65ที่นี่ด้วยครับ so that's the average I'm not going to spend too much time on that so with that เราเรียนเกี่ยวกับอะไร increment decrement เยอะมาก so that's very important เปรียบเทียบ while loop กับ for loop และแสดงว่ามีสถานการณ์ใช้ list comprehension ได้ครับและสถานการณ์ใช้ list comprehension ไม่ได้ครับ so we learned we cannot use list comprehension in everything we do have some problems with it and list comprehension will not work with equality so there are some limitations list comprehension will not work for printing iterations so ใช้ list comprehension ในตลอดเวลาไม่ได้แต่ว่าส่วนมากข้างในโปรแกรมจะไม่แสดงกับ user ใช้ list comprehension ได้ครับเพราะว่าถ้าไม่แสดงกับ user และไม่ต้องเปลี่ยนไป like totals or sums เพราะว่ามีฟังก์ชันเพื่อนั้นแล้ว then ใช้ list comprehension ได้ครับและถ้าเกิดว่าไม่มีวิธีการแบบนั้นและจำเป็นต้องแสดง user ใช้ for loop ธรรมดาดีขึ้นครับ alright so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจแตกต่างระหว่าง while loops for loops และ list comprehension และถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody